Ku ti lulamisa hi nexe. Na swi tiva leswaku mahanyelo lawa a ma kahle kambe ni tsandzeka ku tshika. Ni zamazamile a ni swi koti. Wena mululamisi, wena mulunghisi, mbilu ya mina hi leyi. Nghena ndzeni ka yona, yi cince u yi lulamisa. Hi kona makumu ya wena ya nga ta fana na lavo lulama lava nga tinyiketa, lava nga amukela Yesu. I xihundla lexi, i mfihlakalo lowu ku ri ni nga endla yini hi vutomi bya mina ka, ni nga swi endlisa ku yini? Nhlamulo i Yesu. Hi yena la kotaka ku lulamisa, hi yena loyi a cincaka vutomi bya vanhu. Hi khensa bava Maluleke AB, hi khensa mhani Jefrov, hi dyondze ka vona ku ri ku hanya hi ripfumelo swi endlisiwa ku yini. Hi mavoko ya vona va pfuxa factory, ku rhungiwa swiambalo, ku endliwa mathini, ku rhungiwa swiambalo, ku endliwa mathini, va hanya hi ku pfumela. Enkarhini wa vona muholo wa vafundhisi a ku ri hava, a va tirha hi mavoko ya vona, va tshemba Xikwembu. Xikwembu xa vona a xi va khomisanga tingana. Hi mavoko ya vona ni hi ripfumelo va kotile ku dyondzisa vana va vona xikolo. Swi ni tsakise ngopfu ku tiva leswaku ku na mali ya fixed deposit leyi a yi nga tirhisiwi, a ko dyiwa ntsena ntswalo, vana va nghena xikolo. N'wina vamakwerhu, vana va mhani na bava, ehenhla ka n'wina ku na mikateko, mi nga yi teki for granted. Yi hundziseleni ka vana va n'wina, yi hundziseleni ka vatukulu va n'wina. Swikhongelo leswi va nga swi khongela va va AB swa ha ri ku tirheni. Haleluya. Va ni byele xihundla siku rin'wana, va ku wa swi tiva ku leswi nga ku swi endla swa mathini swi sukela kwihi ke? Se ni ku a ni swi tiva ku siku rin'wana Xikwembu xi ni komba xivono, xi ni komba thini ri tele hi tinghogo ta ma half koroni. Half koroni nkarhi yeleyo a yi ringana na R250 loko ni nga hoxisi. Ri tele thini leri, Xikwembu xi ku ri u ta hanya hi swona leswi. Siku rin'wana loko a tshamile, ko ta nkulukumba un'wana wu lulamisa mathini. Se a ku na thini rin'wana a ri fanele ku lulamisiwa, va teka va n'wi nyiketa. Se swin'wana swi va byela ku languta ku u endlisa ku yini. Impela va swi vona, va swi vona the following time ivi va ti endlela hi voxe, hi laha swi nga sungula kona kwalaho. A va hanya hi ripfumelo, Xikwembu a xi va khomisanga tingana. Nchumu lowu ni nga wu dyondza wun'wana ka vona i ku ri a va chumayela vhangeli yo ka yi nga katsi swilo. Vhangeli la ku dala hela sikhulula ezonweni. Vhangeli leyi a va ku hi vito ra Yesu ntsena swa lungha swa cinca. Vhangeli leyi a yi nga pfuniwi hi nchumu swin'wana, hi yo leyi nga khoma yona namuntlha. Loko hi huwelela hi vito ra Yesu, swilo swa cinca. Yanani mahlweni vana va mhani na bava, ku na grace ya special evuton'wini bya n'wina. Loko se ha ha lata. Masalelwa ya mhani wa hina. Hi rhandza leswaku ku va xitsundzuxo aka mani na mani ku ri na hina ku ta fika nkarhi laha vurhongo byi nga ta khoma se hi ta tlela hi le bedroom va yimela ku biwa ka mhalamhala leyi nga ta pfuxa vapfumeri lava feleke hosini. Loko ha yimbela risimu hi ta kombela bokisi ri ehlisiwa. Haleluya. Eyethu ndaba ayipheleli lapho, iphelela emaphak eyethu nda oh ayiphe oh yiphele emaphak eyethu nda oh ayiphelele yiphele iphelela oh yiphele oh yiphele emaphak iphelela yiphele oh yiphele oh yiphele emaphak eyethu nda oh yiphele emaphaka eyethu nda oh yiphele emaphaka yiphelela yiphele oh iphelela iphele iphelela iphele iphele oh iphele emaphaka iphelela.